Kardom, pini birta arju-iktha, pini prime time birta thanbang pini neli Sami Hombari Killingpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. Sangti Moholdar atum SMSA asong atum keklem kedam chokche pu pen ajok Manja along pherangke amei kangni. Truck, auto, bike kachetong ajok bang kethom adim along amat apran kedam. Koilamati arlong Rupat High School non puan ta boundary wall avelang. Birta angkungpi arjupon-ikdet aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Niphai 21 arni Birla petrol pump adung along truck, bike, auto kachetong ahir ingtangrak ajok bang kethom adim along amat apran kedam nang. Jangmipo niphai 21 arni anerlo porphai 12 apor malom Diphu Birla Hindustan Petroleum adunghet AMA 7017 truck, auto AS 09 D 1829, bike kachetong ajok bang kethom apran dam nangjuilo. Birta kelong ateng pute auto pen bike abangke Manja anat pen Diphu vangbom lapen truck Diphu pen dambom ahut menmen truck abang tevarphit amat bike auto atum aphan patongphitlo. Truck driver aphan nepdun longledetsi katlongjuilo. Adim along apran kedam nang Dipu Tokbi arta ningkan 23, apo amen Chandra Tokbi, apei amen Karlitang Monju Teronpi, arong amen Forest Protection Colony, Diphu, lapen Gobindro Barma arta ningkan 25, ex Morning football player, apo amen Karlitang Sanjay Kumar Barma, apei amen Riboti Barma, lapen arong amen Bithiphang, Diphu. Lapen Subhas Malakar, auto driver arta ningkan 35, arong amen Birla, Diphu, asopi bang kethom lapen asopo inut atum aphan pangthekpon longlo. Non amat postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along sipon lapen klardak alamthe kelongji aphan law and order pen ritarlip bomlang. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Patumi anerlo porphai 12 ra chitim apor malom SMSA asong atum kacherapdunde amoholdar atum Manja along SMSA asong atum keklem kedam kechokche pu pen pherangke amei kangnipon. Labangso amei along Bimal Teron, Sikari Pathar Moholdar, Ganesh Teron, Yamuna River, Tongkeswar Bora, Sungpura Moholdar, Nihang Rongpi, Korkanthi, Thong Teron, Gangapur lapen ari sangho atum chetongdun. Labangso amei along jasemet kejongpon lake Manja Dimapur adak along SMSA asong atum asai hem mate keton kelang adim along aron re pen tangka 3,000 kerungpon ke chokche pusi Bimal Teron ningjepon. Labangso aputhak Manja along intimation case sitame pidamlo, sitame thangnat ta ardi pipe pusi ningjepon. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi kedo atum sitame ingsai nangji pusi ningjepon. Manja pen birta pangdakpon Sonjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. Photo yang sinang deh. Pini press meet kedo nangkok alam ke lapu helo. Nelitum Sangti amohol, itum niki government pen tender chepidun pen itum longlok pen choklem chodam kesung ajoine si pini media athengno ta itum van nangkok. Si pini kenangsot media athengno kelang nangkok ke lahenlo. Government royalty kadokave nelitum 2 lakh aphi pusitame itum ma keklem kedam kesung kedo ajoine. Pilo ma pulo tangte nelitum ladak Manja pen Dimapur laso adak 22 mile pu adim along ajak dingklui pen alangtum keseng la Sand Moholdars and Supplier Association asong do. Haladak aphrang arji dingklui pensi keseng ta, setame halatum ke kadokave atum abangke, ongdung atum abangke mohol kejutanglo, lapen inut banghini atum abangke non akimi mohol do. Lasi ahoklo alangtum keseng ateng pulo tangte, alangtum kepathi ateng pulo tangte, Labangso ateng functioning peme pulo tangte nelitum aphan me-oji. Laso me-oji pu kematha pen ajoine si ahut si nelitum alangtum pen mei isi ke apor ahut sitame resolution kadokave si papass long sitame nelitum sitame chetongdun pensi kadokave chetokdunlo, chepapassdunlo. Tebon sitame dambom dambom pen ke alangtum pen nelitum la jitu niki resolution chetok ateng pen ke damdedet, klemkledet. Alangtum nelitum aphan gari nangpipo, 42 aret pen chojor nangpo, nangjorpipo. Sitame laso angkung abangke pleng damdesi, alangtum amatsi gari kanghu kechojor ador kekom ta alangtum abangsi ador kekom pen chojorlo. Amatsi nelitum regular moholdar atum abangke akesung ko. Te nelitum ke alangtum aphan tipen so atengsi klempo amatsi chonghongdun dinglo sitame nelitum ke gari longle le longle, ador ta ave, amatsi ya ta klemlo ta. Lapen aphi amatsi nelitum abangke neli methang jongjong pensi gari bhara cho-en pensi nelitum methang mohol pen sangpi si thaplo nelitum Dimapur cho. Alangtum along pen nelitum line agari bate lahai agari nelitum enlote nelitum la moholdar atum an lapen nelitum ke hadak sitame resignation chipilo, chethanlo. Nelitum nangtum association atum along nangdodunde, nangtum kopima keme nangtum klemvetlo, nelitum ta nelitum methang mohol aphan concentrate chipipo, nelitum chiklemvet pensi nelitum halaso apor ahut chingkilo. Tebon sitame alangtum abangke management pu amen en pensi nelitum along suri kethom thom ikum long nangpangcheng. Lapen sitame nelitum ako chingki thu chingvai thu pensi suri kethom pen ta ako nelitum ador pesunlo pule suri isi isi contribution pilo. Labangso suri isi isi nelitum ikum long kipi pen ta ako nelitum aphan nangkekhang nangkepasiksak pathulo. Amatsi lapen si nelitum ako alangtum aphan pulo, nelitum lason abangke un-elo. Nelitum methang jongjong si nelitum bhara ke-ensi kechopon agari pina apot. Nelitum aphan abangke la suri isi isi nang-endunlo. Nangtum ha line agari ba Dimapur pen kevang agari pen la abang nangtum enlo, nangtum association chiklem enlo. Dan nelitum ke, nelitum mohol kechiklem along, kechojor chelang along ke, nelitum mane lahai nelitum siksak lo. Pen ajoksi nelitum chingkilo. Sitame kachetongte ajoine pen amatsi neli March tarik 17 arni 2021 neli dak thana Jitumoni Deka athengno neli ejahar pi pen neli keklem kedam kesiksak ajoine. Amatsi labangso ejahar copy neli Diphu SP aphan ta pelelo, lapen Guwahati DGP aphan ta neli pelelo. Lapen aphi sitame ahokpet akangsai nahingsai pidun tha, nelitum choklem chodam mephun me-eji aphan pusi nelitum ejahar ta chepilo. Sitame nelitum aphan lapuson ahokpet akangsai aphan ta ave. Nelitum aphan ako puan ajak nelitum klem mesensen pi ako pini tarik 21 April 2021, ako nelitum aphan lason thakthaksi gari nangkekhang nangpangcheng pidetlo. Gari nangkekhang nangpangcheng pi abangke lasonsi latum nangklem je ahum tin agari pusitame dak 42 aret pen full payment tekang nangji, la-ansi mohol along gari toiji, ansi sangti pakuji. Lasi lake kosonsi chetong nangpo. Pima nelitum ke methang jongjong pensi bhara en pensi nelitum methang mohol pen sangti chethapsi nelitum Dimapur kachojor. Nelitum ke ha Dimapur pen kevang, komane supplier atum ba komane stocker agari atum nelitum along nangkenam lapu ajat. Nelitum methangsi kechijor tha. Si kosonsi nelitum ladak labangso SMSA along nelitum suri ingkoi ra pho, suri krethrok, koson pensi nelitum ta katekang. Ante nelitum methang agari, nelitum methang mohol alongsi nelitum kechethap tha. Bang mohol along le kenam tangji. Bang mohol along le kenam dam, ba nelitum supplier kosonsi lake man tangji. Sitame non ke nelitum methang amohol, nelitum methang agari, nelitumsi chethapsi nelitum chejor dam dam lasi koson man. Lasi laso akasiksak pen ajoinesi pini nelitum la media along la press release along ta nelitum kangni nangkok leke lalo. Lasi si Karbi Anglong along non rat chari bom lapen la forest in charge akehai CEM Tuliram Ronghang aphanta choningri padikri miklo, je nang kadokave lahai illegal, lahai akirum kirek kadokave abang nelitum aphan epejok pidun asonte ning akrong ke ru churu pati. Si non la kadokave nelitum akesung akeboi alam pachiniji, pachetakji aphansi press kevang neli lam. Anke si neli lam ke. Non nanglitum kejong pon kechokche ke Sand Moholdar Association amen kechokche kejong pon. Case number ke register ala case ke pi hai? Laso number. Non dobom president ma la, president secretary. Leon Hingle. Secretary ke? Rosong Timung. Nanglitum abang ke association cherapdunde. Aphrang ke dodun tanglo. Kalang. Ta non ma pini be dodundelo. Ajak ding lo, ding lo. Chiklo jonthom. Keklem dam chokche. Aphrang ke dodunlo. Mane kedodun nai alam abang lapulo, mane abang ke hari tender korep lo mati di. So tender ke kor ajoine pen, penang ke hem poisa herek herek ram rong sita tender klem lo, longlo, hai thil pe. Ike laso a tender longlok aphi ke mane abang ke 1 crore ta dolo, mane abang 50 lakh dolo, mane abang 9 lakh dolo, mati 10 lakh ta dolo. Ke laso angbong laso tender longlok pen nelitum ko-an mane khorcha ke pen. Ako jongsi ladak laso nangpatikdar dun bomlang. Aphrang pen patikdar bomlo, aphrang pen laso serai bomlang. Ta non abang ke leader nelitum abang ke. Nelitum abang ke adet ta ave Dimapur le chetham ta dak suri kethom botang nanglang, song si hadak nelitum kopilo ke reng. Ladak atum abang ke konane management aphan tangka ripol atum abang ke dak rungpo chopo. Nelitum ke la suri kethom along ke ti hom gari thom kok ta. Suri isi hini par sak si deji. Ite nelitum ke hem pen ho kahela aphan tong nelitum khorcha poma, mate full ladak government royalty si pidampo. Mate aphrang nelitum hala keklem che hala papoisa tong nelitum cho thai. La nelitum nang thai se. Halatum abang ke ladak management aphan ajoine si suri kethom divet rung keji. Suri tangka si nelitum nangchedon thelo lo. Non labangso association along kedo atum ke moholdar kalipin atum ta do puja lo ma nangtum puji bang. Ladak abang ke do. License ave atum ta dolo. Lapen la Diphu pen vangpo, la inut banghini atum pen pingvaipo, latum mane moholdar kali atum ta dak si dolo. Dak poisa rungpo, laso poisa aphan si rong. Nelitum junun junun moholdar ko abang ke. Nelitum abang ke aber mohol an thek, nelitum dolo, latum abang ke. Nelitum abang sung. President secretary aphan nanglitum pi puji je, lason asai keklem chokche pusi puji ma mate chokche lo. Chokche tu dak lo ke lasi. Kecheng ke alangtum promise ke lama tin ilitum aphan lamchak nangpi ke moholdar atum aphan an ne tovar keme nangkejaiji aphansi ne nangtum aphan president nangkangni pilo pulo mati. Sitame non abang nelitum aphan nangkejaji kali, ne kepijutji atovar si ne than rong. Ajo dak dopo, hor okcho po, itum aphan dom nangpipo, itum agari lam pame driver aphan dom pipo. Ajo 12 baji, 1 baji, 2 baji phone nangkuripo driver atum, "O sir, gata po phone nangkuripo. Itum nang gari, itum gari aphan check po." Mane itum ta ajo kyo lo. Ko sangti tira kam kali mati. Belek belek kam kali. Mane harassment pilo dak so gate kedo pen. Nanglitum la jitu laso alam aputhak nangtum la case kipi aputhak la case number intimation kipi aputhak. Laso aputhak abang. Case number. Oh, intimation pile pen neli ako la bele ejahar pile, case pile. Case number. Case number ke lalo, IPC 341/387/34. Laso aputhak thana police atum ko-an ardi nangpidunlo? Thana police atum ke ardi nangkepipe ajoine si nelitum non ta ako lason akesung chetong nanglo. Ardi nangpidun asonte aron pen ingsai pipo laso ahormu abang birdetji apot. Sitame ardi nangkepidunde ajoine si non nelitum chetong. Nelitum pini thot sitame dak chihumri pon thusi kosonsi nelitum klem thu nangji. Halaso ongtung ke chuncheret. Ke non ke kopulo keklem thu nangji pusi arjuji pulo non abang ke accident aphan dam. Laso aputhak nangtum pi puji thana atum ta. Koilamati Arlong Rupat High School along nonpu anta boundary wall avelang. Pinpur ponme Nilip MAC constituency keparlo Bokajan homosti keparlo Koilamati Arlong Rupat High School ke ningkan 1987 aningkan pensi phisar phusar angthon pen chepaduk ponsi labangso school vanpilo. Labangso school pen ajok kedamtang a-ove mar atum BA MA charlidun long pen havar hapat alongri aphan penang an pachingthur pon asai dolo. Ahok ningduk meme alam abangke council kachari man kedo atum labangso school aphan thangnat kelana ponji aphan varsai dengpon pedet ma puta jongdam meme alamlo. Lasi ladak thankuru atum pen than pachini pon ateng ke labangso school aphan thengpi arong haihui sita aningkanvang ta Environment Day arni ke student atum aphan thengpi aklimso pa-e ponbomlo. Sita pai mate boundary wall kavedet pen ajok bi chainong panahok lap titilo. Lapen anparta student atum ta kanahok thepik puta nangchethandun. Lasi man kedo council kachari atum kethe keding atum mesen avarsai pipon asonte pusi havar arat atum pen chethan pedo. Athe non akai ke labangso pirthe along toklang thekthe pute pirthe kedodun emek kang eno kangthong anta soselo, jasemet kacharli asai hem mesen nangji boundary wall kavedet pen ajok aningkanvang thengpi aklimso ke-e pon kenahok thepik khangjanglo. Headmaster Jagannath Gojor pen pachini pon ateng ke boundary wall akenangsotlo pusi nangchethandun. Lasi MP, CEM atum Koilamati Arlong Rupat High School aphan akenangsot boundary wall aphan choningri pon. Nilip pen birta pangdak pon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini birta la-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.